Bia babayia duit ka Apak. Langsuang Rita makan kali, Rita paruik e. Sasudah duit Apak ko, langsuang Rita paruik Rita ko langsuang. Pasantren Kambayan. Den lain lo, Yan. Auih-auih den duduak ka Panyiak ko. Nan ma nan auih? Curiga Panyiak ka Alvino. Bapambayan doh nyo. Lai ndak main WA pulo nyo jo Pak Kades balakang. Carito tu Rita. Inyo ka jadi saksi bisuak. Elvino jo Rita. Saksi Panyiak Siti. Dah. Indak jo Da Kades doh, Da. Inyo dek pambayan jo Endang, Pino. Oh, Panyiak. Mako dek pambayan Elvino ko jo Endang, Panyiak, jo tukang orgen dulu, Panyiak. Ma itu pambayannyo. Jo tukang orgen lamo. Nyiak Suku jo Bang Indra minta izin pamit pulang dulu. Makasih Bang Indra jo Nyiak Suku, kami lapeh jatian atau cito tunggu ya. Lanjut. Nan barakudainyo jo tukang oyak, tukang oyak, elok lakunyo. Nan badainyo dah, agak-agak lelah, langsuang ka niaik dainyo sacapeknyo. Nan baudah dah, agak-agak lelah, langsuang ka niaik dai sacapeknyo. Mandak agiah lah diagiah, baduo sairiangnyo, niko indak langsuang iliah denai baranti arok sajo. Niko indak langsuang iliah denai baranti lai arok sajo. Iyo dainyo. Pinang sabatang layua palapa, iduik marangge indak badaun. Musim pabilo, pabilo, babuah karuang, babungo indak desa Kalibaru. Musim pabilo, pabilo, babuah karuang, babungo indak desa Kalibaru. Kok lai masih, ayo masih, nan ka balabiah babuah, dapek manggantuang di ujuang bungo. Kok lai kasih, ayo kasih, nan ka balabiah babuah, dapek manggantuang di ujuang bungo. Bukik Bunian panjang tujuah, lalu dipek panjang duo. Bukan pinang mak-mak oi, makan tumbuah panjang. Itu bagai dalam marimo. Bukan pinang mak-mak oi, makan tumbuah panjang. Itu bagai dalam marimo. Ndak akan lai dapek. Hok, di Anggi nak cegak jo Bang Dodi, kami pai puta-puta sabanta. Makasih, Anggi. Uda Kades. Papanjang je lagi ko dari Uda Kades. Tapi izin Uda Kades jo Pak Inyiak, dek lampiang jam 2. Mohon maaf. Seandainyo dalam bagurau kok ado salahnyo, panyampaian ka muko, talatak ka naiak, tasingguang dek ka turun, Uda Kades jo Pak Inyiak minta maaf sabanyak-banyaknyo. Tarimo kasih juo, atas ucapan tarimo kasihnyo terhadap Uda Kades tadi yang telah merayakan hari ulang hari jadinyo Uda Kades. Tambah saketek lai. Pak Inyiak. Nan sinyak tadi, alun lai Pak Inyiak. Tu ha. Kak Ria tasabuik namo. Alun lai Pak Inyiak. Agiahlah nan inyak tu Pak Inyiak. Nan inyak tu lupo Pak Inyiak, ya. Ha, tu. Lanjut. Hop, hop. Bagi lah muko sorang. Sia lai, Rita, Zatia, Ria. Ya. Ya, ko di lua tu basamo. Bagi kain sorang. Makasih, Uda Kades. Ya. Makasih banyak, itu jo Uda Kades ya. Lanjut. Lanjut. Dek Apak Kades ka pulang, bainyiak, baitu pulo. Payah tasayang akan diang, lalaki urang lalai. Dalam kasian nan kanduang lah pai pulo. Payah tasayang akan diang, lalaki urang lalai. Dalam kasian nan kanduang lah pai pulo. Oh, elok, elok dai tin pulo, baitu bana malam ko. Jikoknyo kasiah dai tin, tadorong sayang kanduang oi, indak diagai, oi sia nan punyo. Jikoknyo kasiah kanduang oi, alah tadorong dai tin oi, indak diagai, oi sia nan punyo. Yalah. Ndak ado urang nampak jalai. Break pulo kito talu. Ya.